Once again, it's your boy Likhona Wise Man. Yafumaneka man bese ngishilo kwaqala man. Facebook, TikTok, IG. Yabo, apha niphethe ubra wami nama nabani ta. Amana Siphola mfethu, bandibiza uSiphola, ugcwele isosi ngala line. Awu, Eksejana ufumaneka ku social media jana. Bwa ndiyafumaneka ku TikTok, ndiyafumaneka ku Facebook, ndiyafumaneka ku WhatsApp, no Instagram. Ayila weke Instagram ndisamphumzilo kwangoku. Yeah. Ayinene la. Siphola ngala line. Ayinene utasiphola ubhuti uthi yafumaneka ubhuti. Hayi ke eksejana nami ngikuphethele imibuzo man jana man yabo. Imibuzo emininzi man jana man yabo. Imibuzo nje embalwana man jana man yabo. Umbuzo wokuqala wena Janam yabo ukuba like I private part like ibi into egcinwa ngabazali buzothini xa uyicela ba mamele enzathini xa nicela wenzathi nozala kaniboleka into yami mfundini aniboleka into yami ndifuna isebenzisa like hayibo like umzali hayibo uzayithini emazi umzali curious umzali ndifuna uyigcina izomnye kodwa ngifuna nomboleka yena isebenzisa nje into yabonda begrand nami ngalalaya yabo sure ayine Janam mind yakova jana okay sure jani umbuzo wesibini wena Janam yabo jana yabo le mibuzo lena jana like yabo lo mbuzo like akazuba nzima ne but nje man yabo mosumqelo like wafunda wagqiba mosi wamenza matric ya fethu menze nini matric qala 2021 I know but yena haya ingqondo fresh ayine mamela ke Janam yabo apha jana yabo ndicela untranslateele le sentence Janam yabo like uyenze iEnglish jana yabo like I translate jana yabo like uNelson Mandela like waye president esingapha e South Africa. It's about to go down. Mandela was the first black president in Africa mfethu. In South Africa man. Uyabuza kanye yaphendula. Mfethu, kawuphinde nje kancane. uNelson Mandela waye president esingapha e South Africa like I translate le way to English. Okay, Mandela was the first. Next, go on. Hayine janda kuva Janam yabo jana sentsho ke uJanam message to your ex Jonga wena msunu ngabakhe utyewe va ube sisifebe lekuku bengaka ngondo wakho wenza uba sisifebe hapo. Yes. Ngekani babhungu uhlobo. Sulila kaloku. Sure ayine moto jana eksejana like ke oku like ngaba motivate uthina abantu like word of the day. Okay mngana word of the day kuthiwa any situation yabona isilungu any problem man kubona man ibekelo hlobo wena mntakwethu any problem has a solution yabona wena mntakwethu yazi ba mna nawe mntasekhaya ukhona uba une problem isolution ikhona akusalinde wena uthini find out uzothini isuse ke ngoku ujoy correct ngala line ayine Janam dangi janda kubela.